Lasi don atum, isi nanglitum pen kachethan kangtung abang lahelo, nelitum long walk kedam abang ke 81 days lo, ni 18 lo puvoiphit seta pini, pi apot pi apot nelitum motor pen kevang rong lo pulo tangte. Non apor ahut nelitum kadokave akhei, itum akhei, song alam, party alam, lapen dhormo alam chepatintepik, chesong nangji pusi pulo, laso apotsi hala nelitum song ta keklem apot abang ingtonkoklo. Dak kadokave chingrum pen along kedo nangji pu apotsi ingtonkoklo. Athema hala kaprek kaprek atum ta asong pu che-ot re pu tangte lake chunchedet pu ke mati di. Lasi angri isi angdon isi alongsi do nangpo pusi dak ke apor si pidunlo. Lasi mo hala kechengsi abang ke mo isi apor ke neli chengthupo lake. Ke non apor abang ke kadokave ta isi vet do nangpo lapen laso kemang chunche tik abang ke arjap thi nangji lapen ningding nangji neli pulo aphong phong lo de. Ningdingpik nangji. Kachesong ke pini penap chun dedi pu alam kali, ningdingpik nangji. Laso puname sore chetlang pelo lake. Pini thor urlo, alom somet chok chetlang pelo lake. Ningdingpik nangji lapen chechak un nangji. Lasi non dak ingkoi arni ta kachingvai pen jongsi angthek meme, angthek akimi klang kelang pulo tangte hadak pen malo chesong nangpo. La konat lapen kopima kachechak kachechak hai nangpo. Pirthe along ke akejoi than longlelo. Lasi la thekse atum pulo kedi kachesong thekse atum si pulo, "Freedom is not given, it is taken" pu. "Freedom is not given, it is taken." Mane akejoi nangpipelo lake. Lapulo, ho pulo ho pulo pipelo. Chithi dun nangpo. Chesong nangpo lake. Lasi itum jongsi chithi dunde, chesong unde pulo tangte longlelo lake. Lasi non nangpi ingtungte, lapen thur ingtungte kedi, thur ingtungte pusita ilitum si chesong nangpo lake. Itum alongri kedi, itum aphelang kedi, itum chesong nangpo. Lahelo. Lapen non ason apor keme ke anpar ke nangklangte de, don atum neli pudaklo. Non ason apor keme ke nangklangte de. Jongsi itum non ta la song pen pu chibung rep pulote, chipon rep pulote anpar ke chunchelo. Lasi anuttin aphan ta la song alam abang ke iphi cheparep nangji non abang ke. La itum akhei alam chematha nangpo, non laso akemang abang plengple tik abang ke itum kadokave ta song alam abang chitene et nangpo. La angri isi angdon isi alongsi dopet nangpo. Ethe vet elam abang chokjamje nangpo, la eklai vetsi ningje vet nangpo, elam ede eklai vetsi ningje vet nangpo ilitum. Angote chunpo. Lasi non ingkoi arni chingvai nang pulo chingvai dun nang. Kadokave ta lake chekroi tanglo kedi, kachingvai abang, chingvai dun nang. Chingvai dun nang, lahelo, kachingvai abang choklo, chekroilo, seta dak pen angthek keme, rat aning theklong alam ke lake klangvek nangpo, lahelo. Lapen kachesong pen jun un, kachesong pen jun un pu angthek ke itum pirthe along phurkimo along pudam lapta longdam un. AFSPA pu aron langno, Manipur along laso kedokok ajoine, North East along laso AFSPA pu ajoine pen, Armed Forces Special Powers Act ajoine pen, Manipur along hele ke apta monit kepachita police army atum, lapen mek langno, no langno kechan ajoine pen, haladak Irom Sharmila pu inut arloso di okorjang lang. Ningkan 16, 17 years ansoje kachesong di, anokan pipe chut plot pensi alang ketung ketung si ningkan 16 akachesong di. Non ke AFSPA virelo kedi, virelo kedi, virelo. Kachesong me kitu nangtheklo ke ante la. Kachesong me kitu nangtheklo. Lahelo, lapen Punjab along ta. Punjab along sitame India government atum laso Farmers Act pu aron langno kapadokok ajoine, sai katiki rat aphan heno pu ajoine pen dak Punjabi atum kachesong tovar shooting atum keng pen kedam tractor pen tovar shooting atum hem chikim krai si chotun chodambom, chotun chodambom si dambom atum. Inut si dorsangse, banghini si dorsangse, bangthom si dorsangse, dambom dambom. Non ke laso Farmers Act si angthin kethenei asorkar aphansi pachini thekdak. Kachesong pen kechun. Kachesong pen kechun lahelo. Lasi ilitum ta kachesong pen pachun un papleng un pu abang ke anuttin ta ning the abang do nangji. Ining the pen klemlo pulo tangte pachun unvekpo. Apotsi non laso kemang ta itum plengvekji seta itum arjap un nangji lapen ajir kiding arjap un nangji. Mep daphrang abang cheklangpe ining ame karedi akri tongkri nangji, thengmi nangji, sok puna me kalidet nangji, lahelo chiningri abang ke. Lapen itum methang methang ajirpo jirpi do, methang arong rubu do, methang longri longpat do, chethan nangji. La kachechok kachetheng hormu kapehenolo pulo tangte lake ajak dingdelo donmarli atum lake. Short life lo lake, jutkokpo lake. Chetheng phruphru, chechok phruphru, hormu me kai lapo jutkokpo lake. Ilitum ingsamjin pen chesong nang seta ajak thip nangpo. Lahelo, akenangsot ke lake ajak dingkluipo lake. Seta itum chechok chethenglo pulo tangte lake prap phunpo, jutkokpo. Lasi itum kadokave than nangji la arakhi pen ane kachesong along kedun abang chokchelo lake. Lasi methang ajirpo jirpi do, methang adon rap do, methang ahavar dore apot chethan peme nangpo, kachesong abang ke chunvek nangji ke dei, lasi itum kamatha koson ma, kachekroi koson ma, laso ateng si dam nangpo, lapen chokjam abang la chokchelo. Itum aphan nangkejapon atum doji, halatum pensi itum chingki chethan, chingki chethan si itum, laso ateng si dambom nangpo. Anuttin alam ithe pulotangte lake lelelo. Chokjamlo te he, lelelo lake. Lasi don atum rap atum, non abang ke nelitum press conference dolang pusi press conference dodam lang, isi apor dokok pen nerkep ansi do-i pulo seta don throksi pulo sik thu votlo. Amatsi press conference dodet si nelitum chevang thuji. Si non apor abang nelitum der sovet tame pu lam than tekanglo. Kadokave ta itum ning theklongle donang, arjap thip nang, pachunvek nang, lason apor keme ke anpar ke itum longnang lele, la ning chibit ding nang lahelo. Kardom. Pawan Kumar go back! Go back, go back! Pawan Kumar go back! Go back, go back! Netum kemang chunchete! Netum kemang chunchete! Netum kemang chunchete! No eviction! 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 Choro lo kadokave aphanta. Non isi ako sini sulit lo. Kadokave kami la methang adun lo ako. Choro sini dam kri bang sini lo.